Beth yw hanes y stafell yma? Achos dyw hwn ddim yn cyd-fynd yn y stael dyn arbennig, byddwn ni'n gweud? Na. Bwriad yn y stafell yma hyd y golau i oedd i greu stafell sioraidd. Yr waliau wedi panelu, yr ffris ar y top, a mae yna 2 biler sioraidd yn dal y ffenestr i fyny fancw. Felly mae'r stafell yma yn parhau gweledigaeth y pensaer. Ond wedyn, mae gweledigaeth un dod i mewn. A mae Hugh a fi wedi bod efo'n gilydd ers bron i 20 mlynedd. Ac oeddwn ni'n gorfod priodi 2 chwaeth hollol wahanol. Celfi a chwaeth Hugh oedd yn traddodiadol a yn chwaeth i oedd yn fwy eclectic ac yn fwy dramatic, os liciwch chi. So, ydy chwaeth Hugh wedi cael blaenoriaeth yn y stafell yma, bydde ti'n dweud? Ar y cyfan ydy, mi oedd gen Hugh casgliad anhygoel, a dweud y gwir, o gelfi sioraidd. Ddim at y nant i, ond dwi wedi gweithio i cwmpas nhw yn y stafell yma yn fwy arbennig. Yn gorfod dod o elfen o ddrama i mewn, fel y soffa yma. Mae hwnna'n wompyr, yn dwi? Wompyr o soffa. Mor fawr, gorfod ni dynnu ffenestr allan i ddod â hi mewn.